Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín Gaza Cityr mazé doriyar hañsar mazé eriya, Gazar doriyar hañsar mazé. Gazar hodún maincé ekkán zal fáça loiyóre, doriyar mazé añsuriyóre, dhub mariyóre, señsaiyóre aní hañsar mazé tuillé dé. Fura duniyar maincé ítarar rizikore bon goittó sar, mogor Allaye sailé hoindá di fare só. Hondilla kúci óiye manúic. Mas, dhoóñr mas faiyé kúci óiye. Górolla, basiyóre uggúa lor, femililla, yá honó uggúa ador bonolla. Duniyar mazé rizik sairó dhaháttu bon gorí dileyó, rizik honó ek dhaháttu Allaye di feçáwa. Te yar ageyó endilla doriyar mazé mas saité laimmé dé manúic ínoré bombing goijjé dé asé, endilla fire goijjé dé asé, drone hamla goijjé dé asé, bicí asé endilla. Te ehónor thaimor mazé zedún manúic Folostinor mazé hána loi, racon loi, dabai loi zaibolla kucíc gorér, ítara uddúa saiyóre kúci óibo. Zaga yíanor mazé eri ítara mari dito sail dé, but ókkol gil dé iín. Zedún but giyé iín illa dháke dháke foijjonto accíl, saranjam dóra hái giyé ítara.